Welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka aro aji dekhai dibole mon thaka etu ase hoile toh, etu ja kali NSCN-U aro Khitovi laga group khan, taikhan etu taikhan laga government reshuffle kura aro etu notun manu induct kuri laga program te etu N Khitovi tai ki kotha koise, etu laga moi olop Naga manu ke dekhai dibole etu moi aji yate ahi kena ase. Etu para viewers khan, apuni khan last tak sai dibi hoi kena moi etu koi ase. Last te moi tai laga kotha toh olop etu moi laga bhabana na punchi na thaka laga moi etu olop share kuribo. Moi etia dekhai dibo. Party membership etu ot khabole thakse, etu nimite ekta duita kotha koi dibi koa para ki kotha kobo? To ha Naga manu khan sob apni koise etu plebiscite laga kotha koa ase. Hoile bi specially youngsters khan etu plebiscite tu bhal nobujha hoise. Ki nimite kurise aro etu matlab tu olop detail para koi dibi koa para ami aji etu time loi ase, ami khata khata para enka kobo. Naga manu tu kitia bi dusra country niche te na thakibo, ama khan bi ama khan alag country banabo koi kena Naga manu first leader pioneer khan para 1947 14 August te Naga laga independent declare kurise. Aro etu ke confirm kuribo, legitimate kuri lobo nimite 1951 May 16 te plebiscite kurise dei. Tu plebiscite ki ase koile tu etu sob manu milai kena ekta decision loa, referendum hoile bi, plebiscite hoile bi, etu eki ase. To Naga manu 1951 plebiscite kura tu Naga manu tu sob Hindu hobo, Muslim hobo, nohole Buddhist hobo, Christian hobo, etu ki ki laga referendum decision bi lobo pare, kintu Naga laga 16 May 1951 plebiscite tu ama Naga khan tu ki ki hoile bi independent country hobo, etu decision loa laga Naga people sob milai kena etu decision loise. 99% pura bishi hi thik ase, Naga tu independent hobo koi kena etu decision loise, etu logo plebiscite koi ase, Naga plebiscite of 16 May 1951. Ketia Naga khan hi enika decision loise, etu pura tu Naga manu kiman ase, youth sob bhitor te sob bujibo nimite ami enka kobo, Naga common language nisina hoise, sob underground te humai jaise. 1951 plebiscite piche te Naga youth tu sob underground te humai jaise. Kile? Tate decision loise, kunba hi bahar te thakibo, kunba bhitor te thakibo, kunba bunduk loi kena larai kuribo, kunba khawa la supply kuribo. Independent napa tok ama khan tu khara kuribo bile decision loa nimite youth khan bi thik ase, ama khan piche te man thaki loise. Baba, ama bura buri khan tu jabo naparibo, ama khan hi jabo koi kena tai khan sob underground te enroll kuri kena larai shuru hoi jaise. Etu logo Government of India bi etu ke counter kuribo koi kena army bishi Nagaland te hali kena 1951 to 1961, 10 sal tu Nagaland te sapna te bi napa laga dukh paise de Naga khan. Etu 62 te 16 point agreement sign kurise, ama khan sob jani ase, Nagaland statehood paise, bishi bhal ase. Etu din time te etu 16 point agreement sign kura nimite Nagaland tu olop peace tu ahi jaise, aro Nagaland tu state paise. Kintu tate mistake ekta tu underground laga leaders khan namati kena overground te Naga People Convention khan pura hi etu 16 point agreement sign kura nimite underground leader khan pura ama khan tu sovereign independent nimite kuri ase, apna khan tu statehood anise, etu tu nohobo koi kena tate pura aro India army ke chari kena Naga Naga majote larai shuru hoi jaise. Tate pura Doctor Imkong Liba bi mora dise, ama khan sob jane. Etu pichete bishi aro situation te garam hoi kena Naga khan tu Eastern Nagaland, Burma te, etu Myanmar, etu Naga manu thaka jaga te base area khuli kena tate pura bishi larai tu hoi jaise. Aji ama Naga movement te aha tu ama baba laga baba pura kuri kuri kena aha, baba pura kuri kena aha, kokai morise, baba morise, enka kuri kena aha, aji ama khan yate ase, ama khan last te khali hath te ghor te najabo dei. Honorable member khan, bishi dangor napai hoile bi ghor te jabo time te kekra hoile bi dhori kena jabo dei. Khali hath ghor te jabo neki bole enika ketia bi doubt nokoribi. Aro His Excellency President RM Lotha and Kutovi Zimam leadership te thaka to hoile apna khan ke right choose kurise bole apna khan ke man of wise enika apna khan ke appreciate kuri ase. Aro concluding te ketia bi khali hath tu najabo, ki hoile bi ekta kekra hoile bi, tato mas hoile bi dhori kena jabole ase. Etu nimite kon bi bahar laga kotha huni kena mon chotu nokoribi, demoralize nokoribi, ki decision loise, etu Naga laga issue 60, 70 years laga continuation aha tu last tu apna khan hi malik kuri thaka time te solution paile apna laga generation khan nimite dangor blessing ekta ase, aro apna logot bi thank you kobole ase. Etu nimite pap thu thu nohoi kena thank you kobole laga position te khara kuri kena kam kuri jabo bole etu aji enika aji bi 70 upor Oath of Allegiance kha logot ami bishi khushi pai kena apna khan sob individual laga decision opor te Isor hi wisdom dibi, apna khan sob bless kuribi, apna khan bless loi kena Naga future tu prosper hobo koi kena ami bi biswas kuri ase aro prarthana kuri di ase. Aji kobole iman te hi hobo. Kuknalem. Viewers khan, Naga manu khan, apni khan sob etu kotha huni loise. Tai ki koi kena ase, apni khan etu bhal para etu huni loise. Tate moi ekta duita kobole mon thaka. Tai 1947, 14 August te Naga manu etu Independence Declaration kuria laga tai etu bi mention kurise. Aro etu piche te 1951, 16 May te plebiscite loa laga tai etu bi, tai bhal para etu bi Naga manu ke koi kena ase. Aro tai nijor koa 1951 te etu Naga manu plebiscite loa laga etu hoile tu independent sovereignty etu lobo nimite sob manu bi acha koi kena ja laga tai etu bi koi kena ase. Etu piche te tai last te, last phela koa laga ekdum opposite hoi kena thaka laga moi etu dikhibo parise. Tai tai laga members khan ke koa laga, kon manu etia eneka national worker thaki kena tai laga under te thaka, tai khan ke koa laga, kon manu bi etu khali hath jabole nadibo, tai ena koise. Olop hoile bi tai loi kena jabole dibo, tai ena koise. Tate moikhan ekbar thik saise hoile ekdum opposite hoa laga moikhan etu bi dikhibo parise. 1951 laga koa time te independent moikhan etu nimite 1951 plebiscite etu loise. Aro Naga manu bishi dukh pai kena nimite dukh pai kena etu khan kam kuri kena ahise. Independence laga meaning toh hoile handful, hath borta hoi kena jabo, etu laga hisab te thake. Hoilebi tai last te koa laga toh hoile toh olop hoile bi hath khali nahoi kena jabole dibo. Tai kena koa laga etu toh ekdum ulta mon napunchia laga etu moi tate hunibo parise. Etu para tai 1951 laga etu lobo koile apni khan ke handful kuribole Hat borta hoi kena ghor jabole dibo. Etu kobo lage nohoi. Moi Naga manu ke etu ekta koi ase. Aru tai 1951 laga koa time te Naga leaders khan tai enaka he koi kena jaise. Hoile 1947 aru 51 etu shuru kura etu khan laga leaders laga nam ekta bi tai koi dia nai. Hoile bi tat etu time te kunba lead kuri kena Naga manu 14 August 1947 etu bi shuru kurise. Etu time te kunba manu Naga leaders khan ekdom mon di kena kam kuri kena ahise. 1951 te bi ekdom mon di kena kunba manu etu kam kuri na ahise. Etu khan laga nam toh hoile T Aliba Imti, the first NNC president. Aru etu piche te Hondamo Kithan, aru etu piche te Vishe, etu piche te S A Phizo. Takhan lead kuri kena etu khan conduct kuri kena ahise. Aru Imkongmeren, T Satre, etu khan key player, key leader thaki kena takhan Naga manu laga etu movement etu takhan shuru kurise. Etu para etu N Khitobi tai etu khan koa time te tai khan laga nam lead kuri kena ja laga nam khan bi koi dile etu bi bishi bhal ase. Aru ki laga organization, institution para etu khan shuru kurise, etu koi dile bishi bhal thakisile, moi enaka bhabi thakise. Hoile bi tai etu khan eku nakoi kena Naga leaders khan, Naga manu khan etu he koi kena thaka, etu bi moi mon ekta na bunchi na thaka nimite moi aji etu Naga manu logote share kuri ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu kobole toh napahoribi. Apuni kote kote thakile bi, poila toh apuni pahori hoi kena thakibo pare. Hoile bi judi ami laga kotha etu hunise hoile, apuni aji para nijor laga kotha etu kobole shuru kuribi koi kena moi etu ekta koi ase. Aru viewers khan, kiman manu moi laga video etu sai kena ase, morom para apuni khan moi laga channel etu bi subscribe kuribi. Moi hosa toh ki ase, etu fight kuri kena jabo. Aru apuni khan Naga manu logote share kuri dile, etu bi bishi bhal hobo. Moikhan eke logote hosa toh ki ase, etu fight kuri kena jabo. Hosa fight kuria toh ketiaba bishi dukh pai. Hoile bi ketiaba mon bishi aram pa laga. Kile mane hosa fight kuria toh enaka duita situation etu bi face hoi jai. Aji toh moi yate para he charibo. Thank you all. God bless Nagaland.